kita coba strike. Mudah-mudahan bisa kur palang dan keangkatnya kur palang. Tarikan lagi. Wah, kunyang bro, lumayan bray tuh dekia bray, lumayan lah denung suku lah bray, ya surek palang kita mantap tuh bray, let's go kin bray. Bray ageng kia tuh panan ngecep kanton betot tuh si dia tuh betot bray makanya tuh kanan gitu bray, lumayan sedikit bray.